ratito en el micro y lista el almuerzo. Otra vez no prende. Va, prende y se apaga. Otra vez roto, no. No, mami, es que lo actualicé. ¿Eh? ¿Pero qué actualizaste? El microondas, ma, ahora es inteligente. ¿Inteligente? Pero yo solo quiero que me caliente la comida, no que me dé charla de cómo prepararla. Esa cosa prepara café, porque a mí me vendría bárbaro, No, pa, es un microondas, no una cafetera. Bueno. Dejemos de hablar de una vez y que esta cosa, en la que yo confío mucho, se ponga a calentar las milanesas de una buena vez. A ver, ¿cómo se prende? Entonces, bueno, vení, tenés que... ¡No! Ya sé. Calentá las milanesas. Pero no pasa nada. No me entendió. Calentá la milanesa. Pero sí, sin pasar nada. Ya sé. Hay que pedírselo, por favor, como así. Por favor, señor microondas, caliente las milanesas. No, ¿por qué no pasa nada? ¡Calentá la milanesa! Bueno, Juan, tranquilo, tranquilo. Papá, es que le tenés que hablar en inglés. ¿En inglés? ¿Qué? Nah. Ni ningún hello ni ningún good morning. Tú aquí hablas español. Aparte estamos en Argentina. Nah. Bueno, es como se pudo configurar. Bueno. Ahí le digo. Calentation de milanesation, por favor, station. ¿Pero ahora qué le pasa al microondas que no calienta? No, es que así no se hablen, que deja, le digo yo. Hit de milanesa, please. Ya veo. Pero se frenó. Ay, Jesús, hasta los microondas hablan otro idioma hoy en día. A ver, para que lo reviso. Sí, lo siento, demasiado aceite. Aparte, esa no es. Nos está jugando un microondas. Pero pará. Hay que decirle las cosas en inglés, pero contesta en español. ¡Esto no tiene sentido! En mis tiempos, los microondas solo calentaban la comida. No te daban clases de terapia. Al fin, alguien que en esta casa me apoya. Bueno, basta, que me hace sentir culpable. Mari, es que sos culpable. ¿Qué? No, nada. ¿Y si mejor pedimos una pizza? Recién ahora se te ocurre. ¿Por qué no dijiste temprano? No sé. Dejen que pido.